Mis queridos muchachos, hoy quiero hablaros de la piedra angular de nuestra gran hermandad, el corazón palpitante de nuestra ley, la buena acción diaria. En nuestro código hemos establecido la sagrada regla de que debéis hacer un favor a alguien cada día, por pequeño que sea. Para comprender la grandeza de esta práctica debemos mirar hacia los antiguos caballeros, quienes consideraban que su mayor obligación era estar siempre haciendo alguna buena acción a favor de alguien. No penséis que necesitáis llevar a cabo una hazaña heroica o salvar una vida a cada instante, no importa cuán pequeña sea esa buena acción. Puede ser algo tan sencillo como ayudar a una anciana a llevar un bulto pesado, guiar a un niño al cruzar una calle atestada, poner una pequeña moneda en la caja de los pobres o simplemente retirar una cáscara de plátano o de naranja del pavimento para evitar que alguien resbale y se lastime. Lo importante es estar activos en hacer el bien, pues la buena acción no nació de un idealismo romántico, sino que es el antídoto más práctico y poderoso contra el egoísmo y la decadencia de nuestra sociedad. Al principio os puede resultar difícil recordar este deber, pero para que se convierta en un hábito inquebrantable, os aconsejo hacer un nudo en la extremidad de vuestra pañoleta cada mañana al levantaros. Este nudo os recordará constantemente vuestra obligación y no debéis desatarlo hasta después de haber cumplido con ella. Y si alguna vez encontráis que os habéis olvidado de hacer vuestra buena acción cotidiana, al día siguiente deberéis hacer dos. Otra idea espléndida es llevar en el bolsillo un pequeño cordón con 7 nudos, uno para cada día de la semana, e ir desatando uno cada vez que realicéis vuestra mejor obra del día. Pero escuchadme bien y grabad esta regla de oro en vuestras mentes. Un verdadero scout jamás acepta una propina o recompensa por haber prestado ayuda. Las propinas os colocan en una posición falsa frente a los demás. Si aceptarais dinero, no habríais hecho una buena acción, sino tan solo desempeñado un trabajo retribuido. El scout hace su labor porque es su deber, no por buscar alabanzas ni recompensas económicas. Para rechazarla, basta con decir cortésmente: muchas gracias, pero soy scout y nuestro reglamento nos prohíbe aceptar cosa alguna en pago de una buena acción. Fijaos en el inmenso poder de un acto puro y desinteresado. Hoy en día existen millones de scouts en los Estados Unidos y todo ese inmenso movimiento nació gracias a la sencilla obra de un scout desconocido inglés. Hace muchos años, este muchacho guió a un forastero estadounidense en medio de la densa niebla de Londres, y cuando el caballero intentó pagarle el favor, el muchacho rehusó diciendo: no, gracias, señor, soy scout. Ese es el asombroso resultado de una pequeña buena acción hecha de todo corazón. Además, debéis huir de la vanidad. Hay muchachos que cuando hacen un servicio lo publican por todas partes como si hubieran hecho algo nunca visto, pero los verdaderos exploradores guardan en silencio sus buenas obras. Una verdadera buena acción debe ser una agradable sorpresa para quien la recibe, e incluso es mucho mejor si la persona ni siquiera se entera de quién se la pudo hacer. Mis jóvenes amigos, si os forzáis a servir día con día, pronto descubriréis que vuestros ojos se abren a las necesidades del prójimo y el servicio se convertirá en una actitud permanente en vuestra vida. Recordad siempre que la verdadera manera de obtener la felicidad es haciendo felices a los demás. Salid a las calles y a los bosques, buscad incansablemente a quien ayudar y haced todo lo posible para dejar este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis. Adelante, y que el nudo en vuestra pañoleta os guíe siempre hacia el servicio.